Ibá Rohingya TV News, aijja 24 tarík March 2017, cúkkurbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jinibar mazé UN or Human Rights Council or mitinor mazé Rohingyar babote beca beci solla mocuwara gorédde, héndilla uggwá mitin solédde thaimor mazé Amerikanor torfóttu Jinibar UN or Human Rights Council or mazé uiththé dé nomainda híbaye Arkan State or mazé Rohingya musolman ókkolore zulum gorédde, ottasar gorédde, inor babote beca beci sinta zahir goijjé dé yián zana giyé. Tóile zibá niki Arkan State or mazé, Mongdur mazé, Oktoboror 9 tarikor mazé Rohingya musolman ókkolor uore zulum goijjé dé, genocide goijjé dé mamala inore saik goríbolla, takid goríbolla buliyóre zibá niki uggwá komicin bañdíbolla buliyóre mitin soler. Tóile mitin híbar mazé komicin gota hailla adde 24 tarikor bútore, 2 dinor bútore komicin híba bañdíbolla buliyóre asé dé yián zana giyé. Tóile gota hailla 23 tarikor mazé mitin híbar mazé komicin no bañdé dé yiánor zoriya aijja 24 tarikor mazé bañdíbo dé yián manúic ókkole héndilla beca beci acá gorédde yián hóbor faa giyé. Tóile zibá niki UN or Human Rights Council or mazé Rohingya musolman ókkolor uore zulum goijjé dé, ottasar goijjé dé mamala inor babote saik goríbolla, takid goríbolla buliyóre komicin bañdíbo dé ibár mazé honó ekkán decóttun bitu maribár héçe pawar nái. Tóile beggúnor mocuwara loiyóre híbare komicin bañdíbo. Ossé zodi Bormar hókumotor torfóttu zodi kenkua goillé híbare bút goríbo dé eddúr asé. Tóile hétilla behissá manúic ókkolor búte zitilé komicin híba bañdí faribó én hoiyóre zibá niki Jinibar Human Rights Council ottún hóbor faa giyé dé hóbor mutabek zana giyé. Tóile yar agottún zibá niki Jinibar mitinor mazé COI, Commission of Inquiry buli hoiyóre bañdíte laiggíl, híballa buliyóre Bormar hókumote beca beci kenkua gorónor zoriya nam híyanore lari diyóre International Facts Finding Commission buli hoiyóre bañdédde yián zana giyé. Arekkán óilde Japanor mazé asé dé Rohingyar uggwá dhái zibá niki BRHA hoó híbar ukáta Harun Rashid loiyóre dhái híbar uggwá refujir babote zimmadar ham goré dé zibá niki UN team buli hoó hítara Marcor 21 tarikor mazé Japanor foreign ministeror ofisor mazé zaiyóre ASEAN or uggwá zimmadar Japanor zibá niki Mrs Yuko Takushima buli hoó híba loiyóre Mr Kota Watanabe hoó dé íba loiyóre dol óiyore Rohingyar babote beca beci solla mocuwara goijjé dé yián zana giyé. Tóile Japanor mazé, Japanor hókumotor torfóttun human rights or ham goré dé uggwá Mrs Shizuru Yamamoto hoó dé híba loiyóre dol óiyore Bormar decór Rohingyar babote solla mocuwara goijjé dé yián zana giyé. Tóile BRHA hoó dé híbaye Japanor hókumotore yián aros goijjé dé 1992 lóti cúru goríyore Bormar decór mazé ziín niki Rohingya musolman ókkol asé, híinottú ziín niki Amyotha Hmattpunting ókkol asé, híinore hári loi féliyore, hítarare bola zuriyore, hítarare white card hoó dé híinore dóra diyore, hítarare bidecitta banai raikké. Baade 2012 mazé Bormar furan president U Thein Sein adde, U Thein Seinor hátor mazé terrorist Mog ókkol adde thóor ókkole miyaiyóre hókumot loi miyaiyóre Rohingya musolman ókkolor gór duar fura diyóre hítarare refuji banai rakíyore 1.5 lak foijjonto manúicor hálot ehón beca beci dukkót asé. Hítara ehón refuji boni táikke dé inor hálot ókkol cúndor gorí buzáiye dé yián zana giyé. Tóile híyar baade 2015 mazé Rohingya ókkolore bút dito nodiyóre bola zuri hítara honó koumottún dóra noforé dé endilla NVC card ókkol dóribolla buliyóre mojburan gorédde yián Japanor hókumotore hoiyé dé yián zana giyé. Tóile hítara beca beci cúndor goríyore Rohingyar mamala ókkolore beca beci cúndor goríyore buzái faijjé dé yián zana giyé. Tóile Japanor ofisar ókkole mani endilla hoiyé dé mani añára Bormar decór human rights or babote añára Bormar hókumotore beca beci hoóir ar musolman ókkol, Rohingya musolman ókkol duk fadde inolla añára NGO torfóttu beca beci modot sodot ókkol gorír, sámnettúno zendilla gorá foré héndilla gorí zaiyum én hoiyóre Rohingyar nomainda ókkolore ziín niki dol óiye hítarare héndilla wada diyé dé yián hóbor faa giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddúr.